Kır çoban mı aldı bağıp Harıp çarçap Yarım geçeden ötken eken Kevin aktı üstüge tartey Uykuya gitken eken Sahar sahar kola verirken de Bir para gelip bu kından tutta verdi Sümbül saç taram taram cüraktı bastı caram Jigitke masqizim bo'lmay, men xorob, joyingizdan turing jon to'ram deyotgan ekanda. Lekin bu gap cho'ponning qulog'iga moyday porib ketdi. Porig'anligi shuncha ekan, uka qaram uyqudan uyg'onib ketdi. Ustidagi kebirakni ilib osmonga otdi. Oyoqqa buyoqqa qaranglab qaradi, lekin ko'ziga hech gap ko'rinmadi hay'atdan. Бұл түші әкенді, оңыма мез әкенді. Оңым болғанды өзім білер едім да, бақшағарды білгендей қылар едім да, деп. Ашығы келіп, ешәгінің беліге мініп, қолыға таяғыны алып, маларды хайдай бар етпеді бар етса, қатта бір ағып жатқан анхарсыздың үстен кеп қалды да. Қараса су ташыға көргеніп, ақылы қалашқан. Шындай разым салып қарады, қараса дайраның арғып етеді байнағы түшіне көрген пары әкі бел бұралып, аяқ жерге тіралып. Қолыды көзеді сумына шығы етқан әкі бұны көріп бақшығыр. Дәлі дәшті жүрген әмес ма? Чопанығы түтіп кетті. Өп пары зәп деді, ха деді, жаңа ғана ұқылап сені түшіне көріп едім, ашығы беқарар бұп едім. Сен бері күшін қалавасын, қайырғы барысын тоқта деді да. Құрында бұл пары әптішіде бұлам көріп жүрген мәкен. Чопыңа қарап, чопан деді. Әгір мені деген болсан, ешәңгі сұсы чөлдерді желіп кеген болсан. Әгір деді менден үмітің болса, сен деді тішіңде көріп жүрген болсан, деді мен оңында көріп тұрыпқан қоғақ басқыр деді. Екауынға бір-бірген бас келе бергеннен кейін, Құнда қыз тұрып айтты, келей дейді. Тейсен бұр үшіндай жігітке тиямын деді. Қарады лекін бойы басты, келішкен байнағы чоппанға қарап, өл чоппан деді, ха деді. Кел екамыз бұр сөз ұсталық қылайық. Әгер сөз ұсталығы да жейінсен, шу дайрадан өткенім болсын, ешәңім арқасыға мініп, беліңден мәккен ұшлап кеткенім болсын. Әгер дейді сөз ұсталығыда жеңілсен, жігіттің кәп бітті олады үннемей башыңды ұйып тұрсан. Шо дайраның башыда башыңды жұлғаным болсын дейді. Шында дайраның өбетеді қыз олам мисан дейдір, өбетеді жігіт оламан дейдір, екауыны айтшиып тұрған жайы екендер. Yeah, yeah.
تسار قیلر کال خات سیم بوسن قیلر کال خات سیم بوسن اکت دارچه می بوله با تورغا تشرستم قیده سر کلمش می بولا با تورم ده قیسم قیده سنم کر کلمش سیم بوسن کر کلمش سیم بوسن سارلمش می بولا با اوشبلر واسم قیده سنم سارلمش سیم بوسن سارلمش سیم بوسن Yeah.